Ya, pemirsa yang berbahagia dimanapun Anda berada. Kali ini saya mau makan. Sebelum makan, saya mau nyambal dulu. Sambalnya pakai cengkeh yang hijau ya. Terus ditumpangin ke nasi ya, pas mau mateng. Ditumpangin. Nah, jadi cengkeh kukus buat di sambal. Oke, kita ambil. Masukkan ke coetnya. Rasanya emang agak-agak lain ya, lebih nikmat daripada yang langsung. Oke, setelah itu kita kasih garam sama sasa, garam secukupnya. Mantap pokoknya ini. Sengaja batang-batangnya nggak saya kupasin, nggak saya potongin biar agak banyak karena mahal cabai itu sekarang. Ini saya beli 5.000, ini dua, ini jadi satu lagi buat nanti. Ya, kita ulek. Bismillahirrahmanirrahim. Ini akan dikombinasikan dengan telur dadar. Kombinasikan, jangan terlalu lembut lah biar ada sensasinya. Oke, ini telur dadarnya. Mantap guys, kita taburin ke atasnya. Wow. Oke, kita ambil nasinya sekarang. Masih nasi anget, telur dadar, sambal kukus. Nasi anget, telur dadar, sambal kukus. Oke, kita mari kita coba guys. Ya, mari kita comot nasinya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana min azabin. Coel sambalnya, cocolin. Sensasi sambal kukusnya luar biasa. Mantap. Lagi ketika lapar sambalnya. Cobain deh bikin sambal cabenya dikukus. Wah, selain ada yang dibakar, mantap pokoknya. Woi, cocolin. Nasinya pas matangnya karena takaran airnya pas. Mantap pokoknya. Bikin nambah ini. Sambalnya habis guys, kita tambah lagi. Ambil aja pakai tangan lah, buat sendiri ini. Cocolin.
sambalnya dituang di atas telur dadarnya. Biar ada seninya. Nasinya habis, kita tambah lagi. Nah, kita tambah lagi nasinya. Masih ngebul nasinya, guys. Masih berasap. Bikin nafsu makan sambalnya. Udahlah, cukup buat nanti. Beras lagi mahal. Oh. Masih panas. Mantap. Ayo ikutin, guys, cara makannya, cara masaknya. Yang nonton video ini jangan lupa tonton video-video saya yang lain ya, soal bermanfaat. Jangan lupa subscribe juga, kalau bisa share lah, komen juga. Oke, terima kasih untuk ada yang sudah menonton. Semoga Anda sehat selalu, berkah, rezekinya melimpah. Amin ya rabbal alamin. Dadah.